Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Bunda dan Family. Apa kabar guys? Mudah-mudahan sehat selalu, dimudahkan segala urusannya, serta rezekinya. Yang lagi sakit mudah-mudahan cepat diangkat penyakitnya. Amin rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Oke guys, hari ini Bunda mau makan mie goreng dari mie burung dara yang pipihnya ya. Ini Bunda pakein kecap sama bakso toppingnya dan telur ceplok. Oke, sebelum kita berdoa dulu. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Allahumma barik. Oke guys, ini dari mie burung dara. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan. Bukan mie apa ya, bukan mie instan. Udah ngiler. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, pedasnya luar biasa. Ini pakai toge. Ini cabai rawitnya banyak banget tadi nih guys. Pedasnya mantul.
Cabai rawitnya banyak banget guys. Oke guys, udah habis. Nikmatnya luar biasa. Alhamdulillahilladzi hadana wa saqana wa jalana minal muslimin. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.